NATO ittifaqdaşları Ukrainağa destegini tasdıqladı. Bunı Alyansnıñ baş kâtibi Jens Stoltenberg Brükselde bloknıñ aza devletleri başlarınıñ körüşüvi soñunda bildirdi. Kiyev ile işbirlikni ameliy ve siyasiy yardımınıñ berilmesinen arttıracaqlar, qayd etti Jens Stoltenberg. Bundan da ğayrı, NATO ve ittifaqdaşları Minsk añlaşmalarınıñ amelge keçirilmesi içün elinden kelgenini yapar. Alyansnıñ baş kâtibi qayd etkeni kibi, Rusiye Ukraina şarqında vaziyetni kerginleştirmege devam ete. Moskva silâlı quvetlerge yatırım qoşmaqtan ğayrı, olarnıñ yardımınen Avropa sıñırlarını deñiştirecek ola. Şunıñ içün NATO Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı tecavuz areketlerine ve Qırımnıñ qanunsız işğaline cevap qaytarmalı. Stoltenbergniñ sözlerine binaen, Baltiya memleketleri ve Poloniyada dört batalyonınıñ yerleştirilmesi Kreml areketlerine bloknıñ mantıqiy cevabıdır.